Sangat tetap putus asa dan bener turunnya. Dan jadilah beban keluarga. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini Bang Pitung lagi diajak tamasya nih sama bos ke Curug Luhur nih kalau nggak salah. Curug Luhur di daerah Gunung ya. Nah, ini Bang Pitung udah nyampe di sini nih, tuh. Dan galau dah pokoknya galau nih perjalanannya tadi. Oke, gimana keseruannya? Yuk, ntar kita seru-seruan di dalam. Sampai bos. Orang kuat nanjat bos. Orang kuat nanjat. Motornya kuat nanjat. Motor siapa? Ini Bu Bos lagi bayar tiket masuk nih Bu Bos. Terima kasih Teh. Bapak, ada yang bawa ini di-scan dulu, peduli lindungi. Kagak bawa.